Kita bukan akan dia teh karena bumi katanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya beserta tim Cepat Tanggap Wabub sedang menuju Kecamatan Selaawi di Desa Putra Jawa. Telah terjadi bencana angin kencang yang mengakibatkan pohon tumbang dan ada beberapa rumah warga yang mengalami rusak di bagian atap dan genteng. Sekarang saya sedang menuju untuk melihat lokasi secara langsung dan menyalurkan beberapa bantuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sore hari ini saya beserta tim Cepat Tanggap Wabub telah sampai di rumah Ibu Asih, salah satu korban akibat angin kencang yang terjadi pada hari kemarin. Dan sekarang kami beserta tim sedang melihat bagaimana situasi kondisi, dan betul rumahnya sangat terdampak, ada di bagian belakang mengalami ambruk Pak ya. Mengalami ambruk, bagaimana insya Allah mudah-mudahan semua ini bisa kita tanggulangi bersama Bu ya. Dan juga hari ini saya akan menyerahkan bantuan titipan dari Dinas Sosial untuk keluarga para korban yang terdampak bencana angin kencang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ibu Putri atas bantuan anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai Ketua RT 02 RW 08 Desa Putra Jawa Kecamatan Selaawi mengucapkan terima kasih kepada Ibu Putri atas bantuan kepada ibu saya berupa peralatan sembako dan sebagainya. Semoga Garut ke depannya lebih maju, lebih makmur dan lebih sukses gitu. Masyarakatnya adil dan makmur.